Mɔyɛ ŋä kɛ tham, mɔyɛ ŋä kɛ tham, kɛ tɔaŋ cɛ rɛ nyɔk bɛ raar, mɔyɛ ŋä kɛ tham. Cɛ ner yɛn nuɔrɛ diaal gua̱th in diaal in ti a thi̱n. Cɛ ner gua̱th in diaal in ti a thi̱n, cɛ ner kɛ Uganda, kɛ Kenya, kɛ Ethiopia, kɛ Libya. Gua̱th in diaal te yɛn thi̱n cɛ lɛr kɛ malɛ, ŋän dämuɔrun ni den tɔndu, kɛ burun, kɛ dämuɔrun ni ka tɔndu. Cɛ ner yɛn i̱ diaal cɛ lɛr kɛ malɛ. Mɔyɛ ŋä kɛ tham marsɛ, mɔyɛ ŋä kɛ tham marsɛ wuɔl, mɔyɛ ŋä kɛ tham, mɔyɛ ŋä kɛ tham. Pal Col mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ. Cäŋ Kuoth Jɔa mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ ci lɛr kɛ malɛ mɔyɛ ŋä kɛ tham, mɔyɛ ŋä kɛ tham. Yɛn i̱ diaal mɔyɛ ŋä kɛ tham. Kulaŋ Galwa mal mi di̱i̱t lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ kɛ. Kulaŋ Galwa mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ. Kulaŋ Galɛk, Kulaŋ Galɛk. Kueth mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ. Nyatuɔy John, Nyatuɔy, Nyatuɔy, Nyatuɔy kɛ Egypt mal mi di̱i̱t lɔŋ man tham, man tham, mɔyɛ kɛ tham, man tham, mɔyɛ ŋä kɛ tham. Man tham, mɔyɛ ŋä kɛ tham. Mɔyɛ kɛ tham, mɔyɛ kɛ tham, mɔyɛ kɛ tham. Mɔyɛ ŋä kɛ tham, mɔyɛ ŋä kɛ tham. Nyatuɔy. Mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Ca bi jɛny kä news, lakin bä lem kä tɔt kɛ bä ŋur wa kä gerä. I hope liɛŋ a jɔw dee yɛn i̱ diaal a gɔaa jɛ mɛr guil bɛ jɛ lɛal. Ca just kä wa kä gerä. Ai wa cɛ wä nhial jɔw cɛ gɔaa. Mɔyɛ ŋä kɛ tham, thank you for love, thank you, thank you. Ruay biɛl mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ. Cɛ ner yɛn i̱ diaal, cɛ ner. Cɛ ner yɛn i̱ diaal, cɛ ner, cɛ ner. Bä tekɛ news gua̱n dha̱a̱r rɛw. Kɛ Egypt, tɛmɛ bä lar kɛ kui̱ ŋuanɛ kɛ Egypt, kɛ tɛmɛ bä nyɔk a lat. Tɛmɛ bä nyɔk a lat, kui̱ ŋuanɛ kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɛmɛ bä lat thi̱n. Kɛ tɛmɛ bä lar kɛ kui̱ kɛ mi kulɛ ben ŋäraar, mi kulɛ ben ŋäraar. Duɔl duŋ dhɔaar in cɔalɛ Council of Minister. Duɔl Council of Minister ɛ ca duɔl ɛ ja̱a̱ŋ, ɛŋu mi ci tuɔɔk thi̱n kuɛ ji̱ mi dan duɔl cɛ thuɔɔk kuɛ luɔtdɛ bat bɛ luɔtdɛ bɛ go̱r ɛmɔ ni ɣöö cɛ jɛ. Cɛ jiɔ duɔl ja̱a̱n bɛ jɔl ɛ go̱rä. Ɛn Council of Minister ja̱a̱n bɛ go̱r, bɛ go̱r, bɛ go̱r, bɛ jɛ. Bɛ mɔ te thi̱n bɛ jɛ ɛn Council of Minister ɛ ɣöö ŋu mi a la thi̱n. Ko ni ruac kɛ ci jiɔni yɛ kuäär jɛ muɔ̱n. Ca wä naŋ cäŋ. But ɛn Council of Minister kɛ ŋut ya lat kɛn. Ɛ kɛn ni kɔn bɛ ŋäraar. Ciarɛ, ciarɛ showdan, ciarɛ jɛ, ciarɛ jɛ, ciarɛ jɛ. Ciarɛ motivation and awareness. Ram mi kɛ jɛ na liŋ ciarɛ jɛ kɛ jɛ kɛɛl ja̱a̱yɛ kɛ jɛ. Ram mi te ni̱n ɛ jɛ ker ni̱n bɛ lɛ wä liŋ ni walɛ kä ram mi te jɛn ɛ keri, keri, keri banɛ bɛ muɔ̱ɔ̱ŋ. Bɛ yɛ bä lat ya wä na lat kɛ wur in cɔal ɛ Wucan. Lat kɛ Wucan bia raar bä yɛ bä luɔm diaawänɛ. Ɛn jɛ nɔ. Ba yɛ jiö Nyandɔw Division 20. Ba yɛ jiö nɛy diaal kɔn te kɛ show nä, kɛ show diɛn thar jɛ liɛy, nɛy diaal kɔn lat kɛ show nä kiɛn. Garɛ kɔn diaal kɛ show nä kiɛn cɛ kɛ ner, ɛn ram mi te kɛ show ma nuɔrɛ diaal. Tekɛ Isaac Gɔɔ kui̱ ruac, nɛ kɔn diaal kɔn lat kɛ show nä ma nyɛrɛ Warriors nä. Nɛ diaal tekɛ show nä, cɛ ner yɛn diaal, ɛn ram mi tekɛ show. Banɛ kuac kä ŋuɔnɛ kɔn nuɔrä, banɛ kuac, kä show nä, banɛ kuac kɛ news, banɛ kuac kɛ ti lat kɔn kɛ bat ŋuɔnɛ, kɔn nuɔrä mission dan kɛ liw, wä nuɔrä derɛ gɔadi. Mission dan kɛ liw, wä nuɔrä derɛ gɔadi. Banɛ ji̱ guac kä ram ɛ wä duɔp in thia̱k jɛ nɛn, bi ram ɛ wä duɔp in nan jɛ nɛn, bi ram ɛ wä ŋa̱c nɛn jɛ ŋän duɔp in dee thia̱k ɛ duɔpdä. Lakin kɛn diaal gɔw kɛ thi̱n mi jiɛm ɛ te thi̱n kɔn diaal ɛ kɔn nuɔrä. Jiɛk ni ram ɛ jɛn bi na naŋ no̱ŋ ja̱a̱ŋ, ram ɛ jɛn bi na naŋ rɛy bi na no̱ŋ ja̱a̱ŋ ɛ jɛ ram in jiɛk. Cu ram mi jiön kɔn kuay ni kɔn kä wun nɛ mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi Jɔn Kutey. Ram mi kuay ni jɛn kɛ kɔn ba lɛl nɛnɛ ram ɔ cɛ jiɛk. La kuay na ka ideas. Bi na kuay ba wee ji̱ ŋu ki kotɛr gɔaa, ki ji̱ ŋu ti kotɛr gɔaa tɛkɛ bilemat, but cɛ lon ni ɣöö canɛ da̱k, cɛ lon ni ɣöö jiɛk kɔn. Tɔtɔ kɛ ruaynä, tɔkɔ kɛ bilemat, tɔkɔ kɛ ruaynä, tɔkɔ kɛ ɣöö ji̱n ŋa mi nan di̱t mi lɛ di kuɛr ni mi nan, ji̱n ŋa mi nan ci rɔ ku yur, ci rɔ yur alɔŋ, ji̱n ŋa ci kɔŋ kuɛr ji̱n mi nan ci dee kɔŋ kuɛr ji̱n. Tɔ diaal tekɛ thi̱n, tɔ diaal rɛy gaar rɛy ko̱o̱r. Tekɛ thi̱n. Ka kɔn tiam. The first bi kɔn lar yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal ka kɔn tiam ko̱o̱r. Ka kɔn tiam kɛ ko̱o̱r. Kä ka kɔn joc. Jɛn ɣöö kuɛɛr mi ya kuɛɛr ran cɛ ran niɛn cuŋ yɛn ran. Tɛ ram kɛl a kuɛɛr kɛ cɛ lon ram ca kuɛɛr ya joc. Cɛ lon ram nan ca kuɛɛr ɛ ca joc. Mëë ca dolɛ Council of Minister mi kulɛ ben kɛ ŋäraar mi a dolɛ Council Ɔ minister mi kuay lɛ jiɔ bɛ dik bɛ dik bɛ kam raar. Mi kulɛ muɔn kɛ Kiir mi ku Kiir lɛ moc kɛ muɔn ŋu. Kɛ Kiir cɛ rɔ puɔr kɛ muɔn lɔrä. Muɔn ɛ kɛ wun ni tɛkɛ duɔɔr ni kual jun yɛ ca bi moc ɛ piu yɛ muɔn mi ɛ thuɔk kɛ moc na brief. Wä kulɛ moc ɛ piu ni yɛ ma ni kɛ piu ni yɛ muɔn. So wä kap cäŋ. Ɛ ŋu mɛ mun kɛ Kiir. Ɛ Kiir. A liɛŋ a jɛ a gɔaa pal rɔ piny kä gɔaa rɔ kɛ piny la ti run ni muɔn bia kɛ nyɔ liɛŋ kä bia kɛ nyɔ kɛ jek. Kiir ben ɛ kä South Africa. Ca wä jiö, ca wä jiö ni nɛ ji̱n ti bi naŋ kɛ ti̱n. A jɛn wä ji̱n bi loc kɛ peace agreement ɛ dan kä bi nɛy tëë kɔn ɛ ci yɛn bikɛ lony. Bi loc kɛ peace agreement kä nɛy tëë kɔn ɛ ci yɛn bikɛ lony. A Gat Macar biɛ lony. A njɛɛn ɔ bakɔ kulɛ ŋäth ɛn wä ji̱n ti kɛl mi wi̱cɛ wä lo̱w ɛ. Ji̱ dɔaar bakɛ luä ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ji̱ dɔaar bakɛ luä ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ca lar yɛ nhiamdɛ ca jiö bakɛ luä. Ɛn East Africa, ɛn Africa cɛ rɛ mi lo̱k lo̱k ca lo̱ŋ lo̱diɛn. Ɛ wä ŋäcnɛ ni wä ji̱ ram wä thol a ci ti ŋuan cikɛ lar kä cikɛ lar a gua̱thkiɛn ji̱n Kiir ŋuan dial ci thuɔ̱c cikɛ lar. Ji̱n Kiir ci thuɔ̱c ci kuäŋ lar mɛr kɛ ji̱n i̱ ti ɔkiɛn. Bä wi̱i̱ lɛl nɔ wä nɛy ti kɔn i̱ ti ji̱ dɔaar wä bakɛ luä ji̱ dɔaar wä muɔ̱ɔ̱n la luakä kɛ. Ji̱ dɔaar wee muɔ̱ɔ̱n la luakä kɛ. Cɛ rɛ mëë ca kɔ luäk mëë dan tiak a SPLA mëë dan cuɛ luäk mëë yieth yɛn kɛ jɛ lap. Ɛ ji̱ dɔaar yieth tɔ pa̱ny tɔ dee nɛɛk luäk tɔ pa̱ny dee yuɛ raar kɛn. Kɛ kumɛ Thudan mɛn mëë jiäk ɛ ɣöö nɛnɛ cia juɛ raar yɛn cɛ rɛ mi ya juɛ yɛn ko jɛ lap dɔ̱ŋ cɛ dee jiɛn mëë dan. Kɛ ɣöö ci South Sudan cɛ jiɛn ci jɛ lap ca bi ci luäŋ kɛ juɔy. Kɛ ɣöö mëë dan bi ci ya dee luäŋ kɛ juɔy mëë dan dɔ̱ŋ ca dee juɔy bi ci ɛ kɛn jɛ lap ni. So mi nani te thin wɛ mi wi̱i̱ la ram mi lat ni ɣöö nɛnɛ gal ɛ cikɛ bi lony nɛy ti kɔn ci yiɛn wɛ. A kä Kiir ɔ kɔn bakɔ nɛy tɔ mi wa but ram mi luäk kɛ bɛ kɛ luä. Ci nɛy kɛ bi nyɔk pel luäk. Cuɔrɛ kɛ luäk kɛ ta̱k kɔ latdɛ. Ɛ kɔn ta̱k kɔ latdɛ. Ɛnɔnɔ kɛ Council of Minister. Mëë ca kuën jɛ nɛy tɔ ca ku jiö ji̱n ɛ mëë duɔl kä South Africa nɛ mëë duɔl ca jiö ji̱n ɛ bikɛ wä lony ɛ nɛy tɔ. Kä bi na lony ni kä peace agreement. Kä ŋuan dial ba nyɔk rial kä. Mɛ yikɛ bä duɔlɔ. Ca jiɛ wä tɔɔkɛ pressure, jiɛ tɔɔkɛ pressure mi di̱i̱t. Cɛ luny jɔw. Cɛ na wä jiök kä Council of Minister gaarɛ yɛ wä ban te kuäärä wä. Ba Riek Machar ba luny. Kɛnɛ nɛɛkɛ diaal. Kä bi na wä kɛ peace agreement. Kä ba White Army ba go̱r. Ba go̱r kua̱r White Army diaal bi na, ba na go̱r bi na ruac. Ci na guac, kanɛ muc kɛ pi̱w ci na guac. Ci Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ Makuei Lueth, ɛ ŋa̱rä Buɔɔr diaal, ŋa̱rä Buɔɔr, ŋa̱rä Buɔɔr, ŋa̱rä Buɔɔr, ɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr, thiee kɔn jɔ̱ŋ ley ti, ŋa̱rä Buɔɔr. Ɛ Buɔɔr kɛɛliw, Tuc kɛnɛ Buɔɔr, markɛ cukɛ naŋ go̱o̱lä. Markɛ Tuc kɛnɛ Buɔɔr, kɛ ɣöö nyin Buɔɔr. Ci ŋa̱rä Buɔɔr kɛnɛ Tuc cikɛ wee ci nɛ go̱o̱lä ba Riɛk Macar lony. Tuc kɛɛliw mäni Buɔɔr kɛɛliw wän ji̱ jɔ̱ŋ ley ti, ja̱a̱ŋ jɔ̱ŋ ley ti kɔn. Amäni ja̱a̱ŋ Makal na Col Thɔn ni cikɛ wee ci nɛ go̱o̱lä ba Riɛk Macar lony. Kä ci nɛ go̱o̱r bi White Army ɛ bɛ luny rɛyda, bi Nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ luny rɛyda, ci nɛ go̱o̱r South Sudan duun a kɔn ja̱a̱ŋ. South Sudan ɛ duun a kɔn ja̱a̱ŋ. Ci nɛ go̱o̱r nɛy tɔ bikɛ bɛ rɛy. Ci na dɛr waŋ diɛl ɛ guɛl piny. Ci nɛ kɛ go̱o̱r, ci nɛ Riɛk Macar bi luny kä ci nɛ kɛ go̱o̱r. So a jɛɛn ɛ kul te kɛ ɣöö kuɛl ɛ maath kɛ pi̱w bɛ kulɛ muɔ̱n kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ tɛɛk kɛ rɛy waŋ Kiir kɛ ɣöö jiökɛ jɛ ni ji̱ raar ji̱n bi Gat Macar lony. Lo̱kɛ jɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr ɛ ba Gat Macar ɛ ba lony. Ɛ ba ji̱ a i̱ ɣöö ba kɛ lony. Lo̱kɛ jɛ ɛnɛ Gat ɛnɛ dirɛ ɛnɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ Urial Makuei Lueth. Lo̱kɛ nɛ ɣöö ba Riɛk Macar ɛ ba lony ɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Kɛ ɣöö kɛnɛ ca rɔ gak kä duuk numili. Kɛnɛ ca rɔ nhial jiɛk kɛnɛ mëë ca Nuɔɔrä kɔ mëë ya tha̱a̱ŋ lɔkä kɔ kɛ ji̱ lɔw rɔ näk rɔ̱diɛn kɛnɛ ikɛ gɔw. Mëë ya ka wäär kɔ i̱ ka wäär näk rɔ̱diɛn ci gɔw. Ca lak kɔ ci lak näk rɔ̱diɛn cikɛ gɔw. La wä jɔ̱ŋ lem a Upper Nile ca käp kɛn ca ka jiök kuɔth ca rɔ näk rɔ̱diɛn. Ca ka ja kuɔth ca rɔ näk rɔ̱diɛn. Ca ji̱ Bentiu kuɔth näk rɔ̱diɛn. Kɛn ci gɔw ja̱a̱ŋ ca dhɔr ca käp kɛn. Kua Kiir juŋ dual kɛ ji̱ kä dhɔr ca nɛ käp. Ŋu dual kɛ ji̱ mɔ kɛ yan a dhɔr ca nɛ käp. Ɛ dual kɛ ji̱ mɔ ŋu jiök Kiir kɛn. Ci dual kɛ dhɔr ca nɛ käp. Nuɔ̱ɔ̱rä ca nɛ kɛ juɔc thok mi yɔal Nuɔ̱ɔ̱r. Ca nɛ kɛ juɔc Nuɔ̱ɔ̱rä. So ŋu dual kɛ ji̱ mɔ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diɛn ma kä ruac ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n päl kɛ. Ca kɛ jiök Kiir ka yɛn ɛ ba joc. Kiir ŋäcɛ jɛ ɛn wä jɛn ba joc ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔnɔ kɛn tëë ci bɛ raar rɛy dolä kä wä nɛnɛ cikɛ gua̱c rɛy dolä. Tha̱a̱ŋ nath ɛ jɛ luɔ̱ny kɛ cikɛ mäni kɛn ja̱a̱m ci tha̱a̱ŋ kiɛt wä jɛ luɔ̱ny kɛ riɛw. Ci tha̱a̱ŋ nath wee ca riɛw a ca bi luɔ̱ny. So a jɛ naan ci lar kä Council of Minister kɛn jɛ nɛ mun kɛ jɛ kɛ ɣöö jiɔkɛ jɛ ja̱a̱ŋ kiɛn ji̱n ci dual kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kä Nuɔ̱ɔ̱rä ci nɛ kɛ joc. Kä ca jiön nɛ dee ba nyɔk kɛ mat. Yɛn te jiök kua pɛl naan mi pɛl dee pɛl naan kɛn. Ba rɔ kui̱ kɔn diaal jɛn cä lar i̱ wun kä ruac kɛ kä wä dee mat. Dee nɛy ti kulɛ ca no̱o̱r dee kä kulɛ bä yɛn ɛ kɛn ɛnɔ. Jiɔkɛ kɛ kiɛɛr wun ɛ wɛl ɛnɔ bɛ kɔn diaal naŋ ni piny bɛ kɔn diaal wä piny lär yɛn ɛmɔ. So ɛ jɛɛn in ben ŋäraar mi kui̱r kɛ naath. Kä duŋ Egypt bä rɔ nyɔk bä kulɛ ben kä talil te bä kui̱n ni nyin wan thi̱n. Kä duŋ Egypt, duŋ Egypt, mi nan diɛ lar kä Egypt kä cɛ Egypt kä rɔadɛ. Ɛ Egypt kɛ Ethiopia, kɛ gua̱th diaal kɔn te gaat kɔn kɛ scholarship ni thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kulɛ ŋuan ɛ ŋuan te kä Egypt. Gua̱th ti kɔn te gaat kɔn kɛ scholarship ni diaal dee ca naŋ thi̱n ɛ kumɛ Kiir ca kɛ moc kɛ scholarship ni. Liɛŋɛ mɛmɛ yɛn ji̱ gaan kä Jubɛ nɛnɛ wee kä yɛn ji̱ Jubɛ lɔŋ kä yɛn ji̱ South Sudan nɛnɛ wee kä yɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa nɛ lar yɛ mɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa run wi̱i̱ a ciɛɛr kɛ jɛ kɛl ji̱ Jubɛ kä mä ti gat nyimuɔɔr kɛ gat dämuɔɔr te raar. Mɛ a naŋ kä scholarship ɛnɛ bä lar ji̱ mɛ lotdɛ ji̱. Nɛ kɔn tëë kɔn ɛ ŋuan tëë kɔn ɛ ca naŋ raar kɛ diaal. Tëë ca naŋ raar ɛ buɔ gɔaa raar, tëë ca no̱o̱ŋ raar ɛ buɔ gɔaa raar. Kɛn tekɛ kɛ mi yɔal i̱ stress mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci gamatkiɛn tëë wëëkɛ kɛ ti kɔn cɔal i̱ gam ti kɔn kualɛ ci kɔn lɛ cɔl kɔn i̱ visa. Kualɛ rɛ tuamni tëë kɔn ram mi wa jiɛ ɛ visa dee cɛ thuɔ̱k ba luɔc dhɔriɛn. A jiɛ lar kɛ wi̱c muɔ̱ndiɛn bɛ mi ci visa du thuɔ̱k dhɔr ɛmɛ la go̱r ba yiɛn. Mi yi visa du mi yɛ thuɔ̱k ba yiɛn mi thilɛ yio̱w ti bi luny nɛ visa. Kɛ bi nyɔɔr rɔ diɛw kɛ visa ba yiɛn. Gaat ti kɔn te kä Egypt, gaat ti kɔn te kä Ethiopia, gaat ti kɔn te ni kä ti kɔn ci visa ni kiɛ thuɔ̱k ti a muth kɛ scholarship ɛ kumɛ Kiir. Ja̱a̱ŋ kua gaat kiɛn kua support kɛn go̱o̱r tekɛ yio̱w. Cu yɛn kɔn tiak Jubɛ ŋäni yɛ thiɛ yio̱w. Cia gaat cia kɛ lɛ la mɛt a kɛ scholarship tɛk scholarship bi wä thi̱n. Bia gaat a päl a dhɔŋɔ bi gaat bikɛ wä cuuc. Bi nyam mi dee la nyam mi gɔaa bɛ rɔ wä ŋa̱r ŋa̱r wä ni mi kɛ wä go̱o̱rɛ mi cam mɛ kɛ go̱o̱rɛ bi̱i̱ kɛ go̱o̱rɛ gua̱a̱ tɔ̱ɔ̱yä. Bi dho̱l mi dee gɔaa bɛ rɔ yuɔr kä dua̱knä bɛ dua̱knä kɔaa bɛ kul te yio̱w di bɛ kul te jiäk kä maath ɛ dua̱knä. Kä ni kɔn muɔc ɛ gaat kɛ wä bi gaat jiɛ. Kɛ wä gat mi ɛ thi duɔ̱ɔ̱r la guic ɛ duɔ̱ɔ̱r mi a jiɔr amɛ ŋäni bi muc kɛ mɛny ni te pa̱ny. Ɛ bi duël wä yuɔr piny kä bi bi̱i̱t wä yuɔr piny bɛ wä ɣɔɔ bɛ ŋa̱cni wä gɔaa. A jɛ ni pɛn kɛ nyiee kɔn kɛnɛ dhɔl kɔn ti kɔn in ci wä gɔaa raar. Rɛy stress mi di̱i̱t kɛ wä nɛnɛ ca kɛ wä use a tujar ti kɔn in go̱o̱r kɛ wä nɛnɛ. Ba kɛ ŋa̱r ŋa̱r in gaat kä ba nyier ŋa̱r ŋa̱r kɛn kɛ wä tekɛ yio̱w. Dho̱r ti ca ci gaat wä thi̱n tɔ kä ba ŋuɛnɛ ba kɛ ŋa̱r ŋa̱r bikɛ maath kɛ dua̱a̱ŋnä. Kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ bɛ kuɛn nɛnɛ topic bɛ kuɛn kɛ next week bɛ la topic. Kɛ jɛn this week kɛ li bɛ la kuɛn la bi wä topic. So cuɔrɛ diɛɛr thi̱n ram cuɔrɛ diɛɛr thi̱n ɛ jɛ ruac cuɔrɛ diɛɛr thi̱n. Cuɔrɛ jɛ gɔ̱rä kä palɛ jɛ bɛ jiɛn walɛ. Ɛ jiɛn cɛ gat nɛ cɛ block ni dan. So min dee lar yɛ ɛ jɛn ɔnɔ jiɔ ni yɛn nɛ. Gaat kɔn guath ti kɔn tekɛ gɔ̱rä thi̱n tekɛ stress mi di lɔŋ te ca muc te America cia wä gɔ̱r kä Egypt kä cia wä gɔ̱r kä derɛ kä Ethiopia kä cia wä gɔ̱r kä te wä ca naŋ ci wä gɔ̱r kä Tanzania ca naŋ ni kä ca thaŋ kiɛ naŋ ni Malawi ca thaŋ kiɛ naŋ Morocco. Gaat kɔn tekɛ stress mi di̱i̱t kuɔth ram mi luɔkɛ. I'm a part of that problem too. Gakɛ gaat dämaar tia ci wä gɔ̱r ni kä Morocco. Kä mɛ ruacɛ mɛ bä cäŋ ni rial ka̱y ni jɛ kä kɛ. I'm a part of the problem. Ko car mi nak rap thin bɛ jiɔŋ ni wala iŋ ni gɔaa ɛ thiŋ ram mi cɛ mɛr ɛ thiŋ ram mi ci wä gɔ̱r wä ni mi kä thil ran ni wala gɔaa ni wä. You the part of the problem and you try to find the solution. Kɔn dial banɛ solution banɛ go̱r pɛn wi̱dan kɔn dial cɛ ŋän kärɔa kä cɛ ji̱n kärɔa. So min dee lar yɛ ɛn wä ni nɛ gaat kɔn mi muc kɛ stress wala wanɛ kɛ naŋ banɛ kɛ päl thɔŋ mi. So ti kɛ gaat dämuɔɔr ta gaat dämaar ti gaat nyimuɔɔr ta gaat nyimaar ta ŋa gaat nyiman. Kɛ kɔn in kɔn ta̱a̱ raan ŋa̱c ni jɛ pɛn wi̱dan kɔn in kɔn ta̱a̱ raan ni jɛ pɛn wi̱dan. Lakin in kɔn tiɛ kä Jubɛ mi cia thi duɔ̱ɔ̱r cuɔr gaa la wa dɔɔr. Mi cia thi yio̱w ɛ wä bi ŋuc jɛ support gua̱a̱ny cɛ wä gɔ̱a̱r thi̱n kɛ scholarship dhɔr mi ca cieŋ lɔɔr cieŋ jɛ kɛ visa na. Kä dhɔr mi cieŋ jɛ kɔ jɔr kɛ apartment na. Ɛ yɛ ca mɛt ɛ kumɛ South Sudan kum guɛc jɛ na kɛ Jubɛ thilɛ yio̱w. Dee yɛ mɛt ɛ bä gaatkun naŋ raap bi gaatkun ɛ gɔ̱a̱r. Dee yɛ mɛt ɛ gaatkun bä kɛ naŋ raap bikɛ wä gɔ̱a̱r kä jɛn ɛ kum puɔ̱ny na pan thilɛ yio̱w ti kääp bikɛ thilɛ yio̱w ti cam kä South Sudan. That's rubbish. Cɛ dee gɔaa ni cɛ kɛn ɔ. Ɛn wä gaat kɛn ɛ cucä. Cuc kɛ lɔŋ kɛ wä ca kɛ mɛ raar. Ba durak ni ku wä kɔa kɛn bikɛ mal kɛ taap. Kä ba ma nyier ba kɛ wä ka̱n kɛ wä nɛnɛ ba nyier ba kɛ wä ka̱n kɛ yio̱w kɛ wä bi kul te guam mi ko̱o̱r rɔ rɛ bi̱i̱ kɛ ko̱o̱r rɔ dia̱a̱n. Kä diaal tɔ bi gat kɛ wä lɛl kui̱ wä go̱o̱r ni wä bɛ survive. Kɛ wä thilɛ guam mi jiäk ɛ duɔth thi̱n ba mɛr raan. Kä tujar kɔn ti tujar. So nɔnɔ kä kɔn go̱o̱r ɛ guɛ kɔn wä ni kɔn cia kä Jubɛ la wä a gaat raar kä Jubɛ. La wä a gaat kä wä wiak kä scholarship te scholarship ca jiɛ yɛ. Kä yɛn ɛ cuɔr jɛ nyɔk ɛ lɛnɛ. I'm telling you from bottom of my heart. Kuɔn nyɔk lɛnɛ ba gat rɔ ba ɣɔr a tɛk scholarship mi ɛ jiɛ kä ciɛ bi nyɔk guur. Kä thil rial in duuc jɛ kä jɛ. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Kä thil rial in bi wä jɛ kä jɛ gat. Cuɔni jɛ nyɔk nyɔk raan ma ŋäc jɛ ciɛ bi luaŋ kɛ luäk. Cu jɛ ɣɔɔ dup kä cu jɛ ɣɔɔ dɔɔr kä wen ɛ bɛ kulɛ cuc thɔŋ mi bɛ kulɛ bä riaal. Kɛ ɣöö tɔ li̱w tɔ kɛ generation tɔ riaal tɔ kɛ generation. Ti kɔn ɛ wä taap nɛ kɛn gɔ̱a̱r ɛ kɛn dɔktorä. Ti kɔn ɛ math kä taap ɛ kɛn dɔktor ti kɔn ɛ ci yɔ̱ŋ ti ci stress. Ciɛ kä Misir ni ruacnɛ mɛ ca nɛy da̱a̱n ti kulɛ yan kä Misir ti dɔɔr dhɔlɔ bɛ ni liɛŋ ɛ jɛ yɛn ji̱ South Sudan. Ca gaat ti nyin ŋuan ca kɛ yan kä Egypt ɛ te di pany kä ca kɛ luäŋ kɛ ɣöö ba ka̱m raar. Kɛ ɣöö ci näkiɛn cik expire, ci visa näkiɛn cik expire. Ca kɛ yan kä Misir. Ca kam kulɛ yɛn kɛ piny dee pay gua̱th diɔ̱ɔ̱kiɛn ti kuecnɛ tɔ. Ɛ Misir ca nɔ ŋa̱c kut te na thi̱n kɛ no̱o̱ŋ kɛ news. Ɛ wen ɛ tɛk gaat ti ca yɛn gaat dan ti a kulɛ yɛn. Gaat dan ti a kulɛ use dee pany. Ɛn ɛ ti kɔn in cɔal kɛ drug dealer ti a kulɛ jakä kä drug ni ma drug na apartment nɛ kɛn pak drug nɛ kɛn. Ɛ gaat ti a use, gaat ti a use kä kɔn. Kä kɔn ɛ wen ɛ kɛn gɔ̱a̱r manɛ wä gat ɛ fail, gat ci fail ɛ jɛn, fail ɛ jɛn. Kɛ ɣöö ji̱ naŋ gat raar kä ci gat luäŋ kɛ ɣöö bi ɣɔk nyɔk guur raar. So kä kɔn jɛn dee kuet nyin wianɛ mɔ bärɛ nyɔk ruac thi̱n run bɛ jakä topic run. Bä bɛ ruac thi̱n ɛ gɔaa bɛ bi liŋ yɛ gɔaa bɛ liŋ nyɔk du yɛn wä diaal kä mäni ni kɔn tiak kä South Sudan. Ɛn ɣöö curä gat curä jɛ ɣɔɔ raar kä guɛy jɛ ba mɛ tɛk scholarship mi naŋ kɛ thi̱n kä cia guur kɛ go̱o̱rɛ nyin thabunä. Scholarship cɛ nyin thabunä cɛ kɛ ŋun. Go̱o̱rɛ nyin diaal ti yɛl scholarship cɛ diaal cɛ yɛ ŋun. Scholarship da jur nɛ duel kä ruaadɛ dee kuän cɛ la ŋun sometime. Da ɣɔɔ thi kuän kä boarding da mi cɛ ŋuɔ. Ku ɣɔɔ thi kuän kä South Sudan. Ku ɣɔɔ thi yio̱w ni kä South Sudan, South Sudan bɛ yio̱w ti kuɛl ɛ kam gaat bɛ gɔr bɛ kä jiɛn ikä. Yio̱w ti kämɛ nyi thabun ti kämɛ kɛ nɛ embassy kakɛ kɛ. Embassy ti kakɛ embassy nä. Ba yio̱w ti kɔn kual ɛ kam gaat tɔ nyi thabun ba kɛ jiɛ wä ni kɛn. Kä kakɛ nɛ embassy nä kiɛn. Embassy mi kulɛ ambassador kulɛ politician kakɛ jɛ. Aha, bia ram ti scholarship. Ja̱a̱ŋ luaŋ kɛ gaat kiɛn kɔ tekɛ yio̱w. Ja̱a̱ŋ go̱o̱r kɛ nɛ visa, wä ran gat dee gɔ̱a̱r kɛ yio̱kɛ ɛn ja̱a̱ŋ. Naŋ gat ran, naŋ ran gat dee raar kɛ yio̱kɛ ko̱ tɛ yio̱w di bäkɛ dak kɛ kä ti ta̱a̱ rɔ ɛn ja̱a̱ŋ. Tekɛ yio̱w duël ɛ kiɛn. Naŋ kɛ gaat kiɛn a tekɛ yio̱w gaat kiɛn jek kɛ kulɛ nyin gɔw rɔ min mäth kɛ ta̱a̱ bɛ ŋuɔ̱t kiɛn lakin ja̱a̱ŋ go̱o̱r ɛ gaat kiɛn. Ko̱ jɛt ko̱ tekɛ yio̱w kä South Sudan jɛn go̱o̱r gaat kiɛn bikɛ wä thol bi gɔ̱rä ba na bi ruac kɛ. Kɛ ɣöö di ko̱ go̱o̱r kɛ gaat kiɛn kɛ yio̱w jɛ kɛ gat ba mɛr raar, ba mɛr kɔ raar mi te yio̱w ɛn gat. Ëë lɛ bɛ wä cuuc. Ci dee ŋuan tëë kɛ duŋ gat män wä ci duɔ̱ɔ̱r jɛ. Bä gat naŋ rap bä kɛ scholarship, ci scholarship gat ci scholarship gat bi ci scholarship ci nyɔk guur. Dhal ji̱n ɛn ca mi kä dhal jiök bi gat mi̱eth kɛn bi gat nyin tɛn mi̱eth bi wä bi wä mi̱eth ram ci cop raar kɛ ram lär kɛ dolar. So min dee lar yɛ ɛ wä nɛnɛ go̱o̱r ɛ guɛc kɛ yɛn ɛ kɔn tiak kɛ Jubɛ cuɔrɛ gaat cuɔrɛ kɛ mɛr. Cuɔ ciɛ nuɔ̱ɔ̱r cuɔrɛ jɛ la mɛr raar bɛ wä li̱w raar wä ni mi kɛ taap kä bɛ wä li̱w raar kɛ jɔanɛ cuɔrɛ cuɔ ciɛ nuɔ̱ɔ̱r cuɔrɛ jɛ mɛr raar. Cuɔrɛ kɛ mɛr raar cuɔ ciɛ nuɔ̱ɔ̱r liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔn tiak kɛ Jubɛ. Nɛnɛ ber gaat. Yes, ŋäc nɛ yɛ ɣöö tɛ gaat miskiɛn la wiaa jiɛ rɛydiɛn. Yes, tɛ gaat kua̱rä kɛn jiɛkɛ jiɛ kɛn, but tɛ gaat miskiɛn la ba kɔrɔ kɔɔr. Bi wä la victim nä kɛ ɣöö thil ram mi guur kɛ yɛn bia gaat kun guɔ̱ɔ̱r, ba nɛy ti kɔn thil ram ji̱n mi thil ram bi gat wä guɔ̱ɔ̱r cu gat wä cu jɛ kä raar. Mi guiy yɛ gat thil ram bi yɛ guɔ̱ɔ̱r, thil ram bi yɛ support cu gat wä cu jɛ kä raar. That's my message. Kɛ nɛy ti kɔn te kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal gua̱n diaal ta̱nɛ thi̱n. Ɛnɔnɔ ɛ kɛl bä luny jɔk kä duŋ South Sudan cä kuën yɛ ɛn ɣöö nɛnɛ Council of Minister cikɛ duɔl ca lo̱c ja̱a̱m buɔɔr ɛn ɣöö nɛnɛ ba Gat Macar ba loc, period. Cɛ go̱o̱r kɛ bɛ moc kɛ sugar coating, bɛ lɛ moc kɛ politics, no. Ja̱a̱m buɔɔr cikɛ nyuur kɛnɛ kä muzaharat kɛ piny jäl kɛ duël kɛ wäär ɣöö nɛnɛ kɔn Riek Macar ca dee lony. Riek Macar ca dee lony kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ kɛ jɛn Gat ɛmɛ kɛ community buɔɔr kɛɛliw. Kɛnɛ ca Riek Macar dee yɛ Riek Macar ba kum cɛ na nɛ kɛ 91 ba kum ba nɛ ɛ kɛn ɛnɔ. So mänä dɔŋkiɛn cɛ rɛ mɛ cia dɔaŋɛ dan kɔn nɛn kä social media mɛ ruacɛ tɛrɛ thɔr biɛn ŋun nɛ ca Riek Macar ca dee mɛ luɔny. Riek Macar cɛ na nɛ ca dee lony. Ɛ jɛn ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ca wi̱c jɛn thiäŋ nɛ mɛ kɛ lueth nä dɔŋ ti kɔn. So in ta̱a̱ di mɛ kɛn in wurä kä Jubɛ ɣöö ca Riek Macar ca dee mɛ luɔny. Ɛ kɛn Gat buɔɔr jäl kɛ kɛ yio̱w ko̱o̱k kɛ naath. Ca Lo̱l Nyakiɛɛr wä kɔ, ca wur in cɔal i̱ Taban Dɛŋ wä nyɔk ko̱o̱k kɛn, ca wur in cɔal i̱ ŋa̱a̱n wä kɔ, ca Tut Ka wä nyɔk ko̱o̱k ɛ kɛ jiɔ yɛn. Ruacɛ kɛ ɣöö Riek Macar yak luny mɛn yɛn ɣöö ruacɛ kɛ ɣöö Riek Macar yak luny. Ca na par kuɔl ti kɔn ɛ ci jiɛn yak ji̱ buɔt in ca i̱ ɣöö ca Riek Macar ca bi luny. Ca ben kɛn ɛ ko̱o̱k kɛ naanɛ. Kɛn ɛ ko̱o̱k kɛ naanɛ ŋun ɛmɔ. Yɛn ji̱ White Army yɛn ɛ ba ji̱ mɛnɛ tɔkɔ kɛ mal ɛ ba Gat Macar ba luny mi wa luny Gat Macar wä la thop ji̱ wa luny. Yɛ ca mɛt muɔc rɔ kɛ 1 year ci ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ. Yɛn gar diaal kɔn tɔ̱ warriors ni muɔc rɔ kɛ 1 year kɔ ya tɔ̱w thin ɔ. Ɛ bi ni yɛn ɛ kɛ biɛtdun tɔ̱ wä ni rɔɔdun mani wä cia ŋa̱c cɛ kula dhɔr mi clear cɛ gua̱a̱n dhɔr bia kul wä. Ɛ raan ci rɔ yuth rup dɔɔr kɛ yɛn White Army wakɛ ɛ wa dirɛ ɛ wa Jubɛ kɛ wä ca wä yɛ wä te mal ba yɛ ŋam ni cieŋ däär. Mark my word. Kä cu wä te rup rɔ ŋän ɛ wa köpɛ ŋän wa ɛ ŋän raan White Army wa köpɛ ba yɛ barɛ cieŋ däär. Cu te rup rup ni nɛ ŋän ɛ ŋän raan White Army wa Nasir ba yɛ barɛ cieŋ däär, my friend. I'm telling you. Kä nyuɔth kɛ na bä teni ba nyuɔth kɛn ram mi go̱r mi kɛ wä ram ram White Army bɛ nyuɔth kä Nasir. Bɛ wä kä ja̱ŋ bi ja̱ŋ bɛ kuɔr ja̱ŋ nam nan kuɔr bä nyuɔth ram ram White Army na kɛn tɛ̈r kɛ ko̱r kä Nasir. Ba i̱ käp a yɛn. Bɛ wä ram mɛ jɛ ram mi dan tuɔk ko̱r kä Ulaŋ ba i̱ käp a yɛn ko̱ go̱r mi̱eth ko̱r pany go̱r na mi̱eth gɔny na rɔ̱diɛn. Yɛn tiɛɛr run yɛn ŋuanɛ. Kɛ ɣöö tɛɛkɛ ni ti go̱r kɛ mi̱eth ŋuan ti ɣɔk yɛn go̱r kɛ mi̱eth gɔny na rɔ̱diɛn. Tiɛɛr rɔ̱dun yɛn White Army. Tiɛɛr rɔ̱dun. Amäni yɛn ji̱ IO tiɛɛr rɔ̱dun kɛ ɣöö nɛ raan ci rɔ la yuth warɛ city kä. Warɛ Nasir, warɛ Pangak, warɛ Pom, ni ɣän Pom cuɔr wä thi̱n. Pom in kulɛ kuɔrɔ duŋ Pangak kuɔrɔ wä thi̱n. Ɛn Pom in a thuk yiër mi na raan ci la wä thuk yiër ŋän wa Pom kä ji̱ ŋän ŋa̱c ji̱ ram wa ba i̱ gɔany ku ŋa̱c ni rɔ̱dan. Ciönä. Amäni ka jiök ŋa̱c rɔ̱dun ciönä. Amäni ka ja̱ ŋa̱c na din ciönä. Amäni ka gua̱ ŋa̱c na rɔ ciönä. Ŋa̱c na rɔ dho̱r rɛkiɛn. Kɛ ɣöö raan mi tia̱a̱ kɛ tɛr ɣɔn bɛ go̱r bɛ i̱ kɔa. Raan mi tia̱a̱ kɛ tɛr yɛn ɛ jɛ bɛ go̱r bɛ i̱ wä kɔa. Bɛ ja̱a̱ŋ wä jiɔ ram mi dan ko̱ bɛ i̱ kulɛ nä bɛ i̱ col däman kɛ tɔ̱ kɛ tɛtɛɛr te kam ni nath bɛ go̱r bɛ i̱ nä bɛ kulɛ wä ram mi dan raan White Army. Yɛn cuɔrɛ jɛ go̱rɛ wä ba ji̱ wä gɔany. Te ni ɛn dɔɔr mi ŋäc rɔ ji̱ ram mi ti kɛ White Army ci duɔ̱ɔ̱c kɛ macdɛ, please. Tɔ̱w rɔɔdu mänɛ wä cakɔ yɛ jiök a rɛc cɛ la thuɔ̱k. A banɛ wä rɛc. Ba kɔn lar yɛ ciɛ kɔn a diaal ni rɔ kɔn ruɔc lɔr kɔn mi na ŋän dee tɔaŋ kuɛŋ guiy ŋän dee guiy ŋä gɔaa. Guiy waŋ dee gɔaa yɛ ni diaali. Ɛn dee rɔ pär jiɛn ni pany tɛɛkɛ diɛn mi wa̱thi̱n. Ɛ tɛɛkɛ jup mi wa̱thi̱n lɔrä bɛ thilɛ dhamanat. Dee rɔ pär jiɛn lɔrä wa̱a̱ ji̱ bɛ yaŋ cɔl. Cäŋ ca̱a̱ wä cɔl aŋ ji̱ bi la wädhi̱i̱r. Dee rɔ pär yiëë riɛŋ ɛ jup ɛ ŋän bɛ kuɛŋ ŋämɛ. Ɛ yaku pɛl cäŋ nɛ Uganda dee wä thi̱n. Cäŋ nɛ kiɛ dee rɔ pär yiëë dee riŋ thi̱n. Cäŋ nɛ Uganda dee rɔ pär yiëë riɛŋ ɛ thi̱n lɔrä. Cäŋ nɛ kiɛ dee rɔ pär yiëë riɛŋ ɛ thi̱n. Ca wä pɛl ŋän, ca lia̱a̱ nɛn ŋän. Ma nɛn lia̱a̱ dee rɔ pär yuɔr ka bil mi an ba ŋɔk kɛ ŋuɔ.